mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni ku programu yathu so ino imene timakhalabe tikusanthula pamitu yosiyanasiyana kuchokera m'buku lopatulika lathu Baibulo. Pa programu yathu ya tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso monga manthawi zonse ndili ndi m'bale wanga uyu Namani Kamalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Tikuyamikeni kwambiri m'bale wathu Kamalunje makamaka chifukwa nthawi zambiri timakhalira tili limodzi pa programu ino pofuna kuthandiza pa zina zimene anthu timakhala nazo mafunso osiyanasiyana ochokera buku lopatulika. Koma monga mmene tinamvera poyambirira muja programu imene yakutipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies amene akutidziwitsa zokhudza skulu imeneyi imene panakali pano atsekula mwayi kwa anthu amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa ulere kwa zaka ziwiri kuyambira mu January chaka cha 2025 pano fika mu November chaka cha 2026. Munthu amene angabwere kumeneko choyambirira amene okhala wamuna, amene okhala mpingo wa Khristu, amene okhala certificate yake ya form 4, ndipo skulu imeneyi ndi yaulere kwa munthu amene ali ndi zoyenereza zimenezi. Mwina ndinu, mwina ndi mwana wanu, komanso alipo ena mamembala pa mpingo pano adziwitseni za uthenga umenewu. Nambala imene timapereka mapeto ndi imene tikuzogwiritsa ntchito kufunsa zokhudza programu imeneyi komanso zokhudza skulu imene tayifotokoza pamene papayi. Pa programu yathu ino m'bale wathu Kamalunje tikufuna mulithandizireponso pa phunziro lina limenenso lili lofunikira. Chabwino. Pa phunziro lokhudza Mdulidwe. Nthawi zambiri anthu mwina amakhala ndi mafunso ambiri pa phunziro limeneli ndipo ena mwina nthawi zina mafunso mayankho sawapeza kapena mwina amawapeza koma sawapeza molondola malingana ndi mmene Baibulo lili, mwina amapeza kwa anthu azawo ongopereka maganizo awo kuti mwina zimenera kutere kapena zimenera kutere. Nde pa programu ino tifuna mutithandizireponso makamaka pa phunziro limeneli lokhudza Mdulidwe. Choyambirira mwina muyambeke imwe tifotokozera kuti kodi tikakamba za Mdulidwe timakhala kuti tikukamba chani kwenikweni. Zikomo kwambiri. Ndithokoze chifukwa chobweretsa phunziro limeneli pakati pathu. Mawu akuti Mdulidwe ndi mawu amene amachokera ku mawu akuti kudula kapena kuti kudulidwa. Ndi mawu amene akulunjikitsidwa ponena kuti Mdulidwe. Mawu amene walipo pakati pathu chifukwa cha chimene Mulungu anachikhazikitsa chokera pachiyambi pakati pa anthu, komanso amapezeka mawu akuti Mdulidwe pakati pathu chifukwa cha anzathunso akuchipatala nawonso adayambitsa dongosolo limeneli lowamema amuna kuti apite kuchipatala makamaka kuti akachititse Mdulidwe umenewu. Choncho mukafunsa kuti mawu akuti Mdulidwe ndi chiyani, mawu amenewa akutanthauza kudula kapena kuti kudulidwa. Ndingapereke yankho lotero makamaka pa funso limeneli. Alright. Ndi zoona ndi malingana ndi mmene mwafotokozaponso poyamba mwina timangomvera kumbali ya Baibulo. Koma pano tikumveranso kumbali ya zathu azachipatala amene akutoza kuti nzofuna mutere pa zifukwa izi zimene zochitika ndithu. Pamene mwatifotokozera kuti Mdulidwe ndi chani, Baibulo unatipatsa zifukwa zimene mwina Mdulidwe umachitikira kapena pali chifukwa chani chimene munthu amenera kuti achite Mdulidwe? Zikomo kwambiri. Bonga ndafotokozera kuti Mdulidwe ulipo pakati pathu, wakhala uluchitika pakati pathu, anawuyambitsa Mulungu komanso anzathu akuchipatala. Kungonenako pang'ono za anzathu akuchipatala mukafukufuku wawo monga amene ali ndi ntchito yothandiza umoyo wathu. Adapeza kuti ndi njira imodzi imene imateteza matenda ena pathupi la munthu. Choncho chifukwa cha chimenecho anayambitsa kampeni yokopa amuna kuti apite kuchipatala kuti akadulidwe. Makamaka pofuna kutetezedwa ku matenda amene iwo adapeza kuti akhoza kutetezedwa munthu ngati atachita mwambo wa Mdulidwe umenewu. Koma tikapita ku buku lathu lopatulika Baibulo pa nthawi imene Mulungu ankakhazikitsa
chinthu chimenechi chokhudza mdulidwe. Tikawerengapo pa buku la Genesis chapter 17 tiyamba kuwerenga verse 9 tilekeza verse yake ya 14. Pamenepa unena kuti ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, koma iwe uzikumbukira pangano langa, iwe ndi mbewu zako zapambuyo pako m'mibado yawo. Ili ndi pangano langa limene uzisunga pakati pa ine ndi iwe ndi mbewu zako zapambuyo pako. Azidulidwa amuna onse amwa inu, muzidula khungu lanu, ndipo chidzakhala chizindikiro cha pangano pakati pa ine ndi inu. Masiku 8 azidulidwa mwa inu, ana amuna onse m'mibado mwanu, amene abadwa m'nyumba ndi amene agulidwa ndi ndalama kwa alendo aliwonse osakhala mwa mbewu zako. Azidulidwa atu amene abadwa m'nyumba mwako ndi amene agulidwa ndi ndalama zako, ndipo pangano langa lidzakhala m'thupi mwako, pangano losatha. Ndipo mwamuna osadulidwa khungu lake, munthuyo amsadze mwa anthu a mtundu wake, waphwanya pangano langa. Mulungu pamene anali kukhazikitsa nkhani yokhudza mdulidwe, anaupanga mdulidwe umenewu kwa Abrahamu. Ndiye Mulungu pomuuza Abrahamu ananena kuti ili ndi pangano limene tikulikhazikitsa, ndipo pangano limeneli kuti lidzakhale lusungidwa, tayika chizindikiro chakudula khungu. Choncho mdulidwe umenewu udzachitika mwa iwe Abrahamu komanso mwa mbewu zobwera pambuyo pa mbewu zako. Ndiye kuti Mulungu pamene amakhazikitsa mdulidwe umenewu akutsimikiza kuti ndi chizindikiro choti adzazindikira anthu amene wayenda nawo mpangano, powasiyanitsa ndi anthu ena amene sanakhale nawo mpangano la Mulungu pa ulendo wawo. Choncho mdulidwe umenewu unaperekedwa kwa Abrahamu komanso kwa mbewu zake. Tikamati kwa mbewu zake, kungonenapo kuti paja Abrahamu atabala mwana Isake, Isake anabala Yakobo. Ndiye Yakoboyo anabala anamuna 12. Ndiye mwa 12 aja amene amachedwanso kuti Israeli, chifukwa cha kusintha kwa dzina la Yakobo kuti Israeli. Ndiye tsopano Israeliyo ndi imene yatchedwanso mbewu ya ndani? Mbewu ya Abrahamu. Ndiye monga Mulungu anamuuza Abrahamu kuti mdulidwe nayika pakati pa iwe komanso mbewu zapambuyo pako, kuti chidzakhale chizindikiro changa ndi inu pa pangano limeneli. Ndiye tikawerengadi pa Exodo, pa Levitico chapter 12, verse yake tingoyamba verse 1 kuti mveke bwino, matili pa verse 3. Ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, nena ndi ana Israeli ndi kuti, akayima mkazi nakabala mwana wamwamuna, adzakhala wodetsedwa masiku 7, masiku aja akukhala padera podwala iye, adzakhala wodetsedwa. Verse 3. Ndipo tsiku lachisanu ndi chitatu adule khungu la mwanayo. Mulungu akulankhula atakhazikitsa panganodi ndi ana Israeli zimene zili mbewu zake za Abrahamu. Ndiye aunena kuti muziti mwana akabadwa wamwamuna, ndiye kuti muzidula khungu tsiku lachisanu ndi chitatu kapena tsiku la nambala 8. Choncho mdulidwe unayambira kwa Abrahamu, unapitirira kwa mbewu zake. Koma cholinga chenicheni cha mdulidwe umene Mulungu anakhazikitsa pamenepa ndi kuti chidzakhale chizindikiro cha pakati pa Yehova ndiwo amene ayenda naye mpangano ngati mbewu za Abrahamu. Mdulidwe umenewu wakhala uluchitika ndi mdulidwe umene udakhazikitsidwa wa machitidwe ofanana ndi umene ulichitika ku chipatala wodula khungu. Mdulidwe umenewu ndiye unali mdulidwe ukhazikitsidwa woyamba umene Mulungu anakhazikitsa kwa Abrahamu komanso nawalonjezana ndi mbewu zake. Ndiye mdulidwe umene wakhala uluchitika mpaka na pa nthawi imene Yesu Khristu anafa pa mtanda. Choncho mukafunsa kuti kodi mdulidwe umachitikiranji? Akuchipatala akuteteza anthu ku matenda a moyo uno. Koma mdulidwe umene Mulungu anaukhazikitsawu, anaukhazikitsa kuti chikhale chizindikiro cha pakati pa anthu amene wayenda nawo mpangano, powasiyanitsa ndi anthu a mitundu ina amene sadayendeko mpangano ndi Mulungu. Ndithudi ndekuti tikuona ndithu malinga ndi mmene mufotokozera Zoona m'Baibulo mukutipatsa ndithu zitsanzo zoti anthu amadulana ndithu machitika zimenenso masiku anonso tikuziona tikuchitika. Koma chimene chikusiyana
ndi zolinga za Mdulidwewo. Tikaona masiku ano ukuchitika chifukwa choti akutiganizira pa moyo wathu pa matenda ena amene angapezeke ngati muna munthu satero. Tikaona wa m'Baibulo Mulungu nalongofuna pangano pakati pa ana ake ndi iyeyo kuti adziwe kuti tonse pano toyendera limodzi tsopano. Komanso anawapatsa masiku loyenera kuti adzidulidwa zimene mwina masiku ano sititsatira zimene zokwenekweni. Iwo ndithu anapanga masiku kuti munthu akabadwa tsiku la namba 8 ayenera kuti achite kukachita mwambo wa mdulidwe umenewo. Ndiye anawapatsa dongosolo limenelo, komanso panali lamulo loti ngati munthu wa mtundu umenewo akane kudulidwa amene kuti aphedwe ndithu chifukwa wakana pangano ndi Mulungu. Chifukwa chinanso chimene chimapangitsa mdulidwe umenewu ndi chinali kuti munthu akadulidwa amasonyeza kuti wayeretsedwa. Ndiye kuti kuyeretsedwa kumeneko kumpanga kuti alowe mpangano la ndani? Pangano la Mulungu. Ndiye ngati munthu akana kuti sadulidwa ndiye akana chiyeretsedwa. Kuti sangalowedi mpangano limenelo limene Mulungu anapangana nawo. Ndithu Ayi apo mwatiunikira ndithu bwino chifukwa pali zinthu zina zimene ukapanda kuzionetsetsa bwino mwina sozimvetsetsa. Chifukwa zongonora m'Baibulo anthu amadulana ndiponso basi tikozobadulana inde koma kodi zifukwa zake nzotani. Ukadziwa zifukwa zake zimathandizira kuti Baibulo zilimvetsetsa bwino komanso ukamaonanso zimene zochitika pano uzitha kuzimvetsetsa bwino. Zoona pamene taona m'Baibulo mdulidwe wake komanso pamene taona masiku ano mmene uchitikira mdulidwemo, mwina munthu akhoza kukhala ndi maganizo kapena mwina tinene kuti mdulidwe ulipo wa mitundu ingapo kaya kapena kuganizira kuti nanga wa m'Baibulo ndo pano pawo umafanana bwanji kapena umasiyana bwanji. Mukhoza kuti thandiziraponso motani pamenepo? Zikomo kwambiri. Mulungu pamene ndimafotokozera kuti anakhazikitsa mdulidwe wochitika ndi manja mmene anapangana naye Abrahamu. Mdulidwe umene wakhala ulipo kufikira pa nthawi imene Yesu amafa pa mtanda. Ndiye tsopano chifukwa choti Mulungu anali ndi malingaliro kuti atenge anthu amene anayenda popanda pangano nawo akhale nawo pa mfumu umodzi ndi Mulungu. Ndiye analola kuti mdulidwe uja asinthe kachitidwe. Kuti omvera amvetse bwino kusiyana kwa mdulidwe umene tifuna tuphunzirewu. Tikawerenga pa Efeso chapter 2 komanso tiwerenga pa Kolose chapter 2 verse yake ya 10, koma poyamba tiwerenge Efeso chapter 2 kuyambira verse 11. Pa verse ya 11 pa Efeso chapter 2 Paulo akunena kuti momwemo kumbukirani kuti kale inu amitundu mthupi otchedwa kusadulidwa ndiwo otchedwa mdulidwe mthupi umene udachitika ndi manja 12, kuti pa nthawi ija munali opanda Khristu, alendo apadera ndi mbumba ya Israeli, ndi alendo alibe kanthu ndi mapangano amalonjezano, opanda chiyembekezo ndi opanda Mulungu m'dziko lapansi. Paulo wakambapo zokhudza mitundu amene adatembenukira mwa Khristu. Ndiye akunena kuti ndifuna kukumbutseni kuti kumbukirani kuti kale inu amitundu mthupi wotchedwa kusadulidwa ndi wotchedwa mdulidwe. Wotchedwa mdulidwewa anala Israeli, ndipo amitundu ina amatchedwa wosadulidwa. Ndiye akuti koma mdulidwe umene ndiunenawo ndunena mdulidwe wochitika ndi manja. Mdulidwe wochitika ndi manja ndi wodula khungu limene mdulidwe wakachitidwe kamene tukayelekeza kuti akufanana ndi mmene anzathu kuchipatala amachitira. Ndiye mdulidwe wochitika ndi manjawu ndiye ndumene umasiyanitsa pakati pa Israeli ndi amitundu ina. Koma tikabwera pa Kolose chapter 2, pa Kolose chapter 2 tiyamba kuwerenga verse yake ya 10 tilekeza verse yake ya 13. Patena akuti ndipo muli odzazidwa mwa iye, ndiye mutu waukulu wonse ndi ulamuliro 11, amenenso munadulidwa mwa iye ndi mdulidwe wosachitika ndi manja m'mavulidwe athupi mu mdulidwe wa Khristu. Verse 12, popeza munayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mu ubatizo, momwemonso munaukitsidwa pamodzi ndi iye m'chikhulupiriro cha machitidwe a Mulungu amene anamuukitsa iye kwa akufa. Ndipo inu pokhala kufa m'zolakwa ndi kusadulidwa kwa thupi lanu,
anakupatsani moyo pamodzi ndi iye mmene anatikhululukira ife zolakwa zonse. Paulo akulankhula ndi anzathu awa Akolose, makamaka wayamba ndi mawu akuti inu muli wodzazidwa mwa iye, amene mudadulidwa ndi mdulidwe wosachitika ndi manja, mavulidwe athupi. Koma chifukwa munabatizidwa mubatizo wa Khristu, mudachita chimenechi kuti mulandire chikhululuko cha zochimwa zanu. Ndiye kuti ubatizo ndi umene ukulowa m'malo mwa mdulidwe wochitika ndi manja umene unathera pa imfa ya pamtanda. Yesu atapachikidwa pa mtanda. Ndiye kuti Yesu pamene apachikidwa pa mtanda wamalizitsa mdulidwe wochitika ndi manja umene unali wokhudza mbewu yokha ya Abrahamu ku thupi lake. Koma tsopano mdulidwe umene ukuwatengera anthu kwa Khristu akamba za kubatizidwa. Choncho mdulidwe umene tili nawo lero kuchokera pa nthawi imene Yesu anafa ndi kuti ndi pamene munthu ali kubatizidwa. Monga tinanena kuti munthu akamadulidwa mdulidwe cholinga chawo chinacho kuti munthu ayeretsedwe ndi alowe mpangano la chilamulo. Ndiye lero lino kuti ife tiyeretsedwe mpokapoka tibatizidwe. Tikamabatizidwa paja timakhala kuti tikukhudzana ndi magazi amene Yesu anakhetsa pa imfa yake. Choncho n'chifukwa chake Ayuda ndi amitundu lero tili kulowera limodzi mpangano la Khristu. Apo mwakamba chinthu china chimene nanenso ndimakhala ndi mafunso ena ndipo mwandithandiza kuti ndimvetsetse. Chabwino. Chifukwa mwakamba nditu Bible mfantazi na monga pa buku la Akolose chapter 2 imene timawerenga apayi. Paulo wakamba nditu za mdulidwe. Komano chimene afuna osiyanitsa choti mdulidwe umene ndikukamba ine apawo sodula ndi manja. Ndiye tanthauza kunena kuti pa ufuna upanga ubale ndi Mulungu munthu lero si mdulidwe odula ndi manja ayi. Koma mdulidwe umene waufotokoza apa Paulo okhudza ubatizo. Ndiye kuti nchifake munthu akozokhala odulidwa, akozokhala osadulidwa, koma chimene chichi chofunika pati kakamba za mdulidwe woti ukapulumutse munthu mdulidwe wa ubatizo. Kale azathu amadulidwa monga mpangano pana Israeli ndi Mulungu kuti alowe mpangano. Wochitika ndi manja. Umene so masiku ano achipatala amachita mdulidwe koma wochitika so cholinga chonoti basi zakuthupi koma osati zakuuzimu ayi. Koma zakuuzimu mdulidwe umene ulipo ndokudza ubatizo. Apa mwatithandiza kwambiri chifukwa sitimadziwa kuti Baibulo limakamba za mdulidwe umenewo. Kuti pali mdulidwe umene umachitika ndithu koma akufuna kufananiza ubatizo umene anthu a mitundu yonse ndi mwayi. Ngati munthu ali wokonda kutero ngati munthu sanakhulupirire ndiye kuti zitengera iyeyo kuti asabatizidwe asalende mdulidwe umenewo. Koma mdulidwe wochitika ndi manja ukabadwa mu mtundu wina unalibe mwayi. Mwayi unaperekedwa kwa Ayuda amene ali mbewu ya Abrahamu. Ndithudi apa mwatithandiza kwambiri chifukwa Bible la fotokoza ndithu mwatiunikira bwino ndithu Bible la fotokoza moveka bwino. Pamene tikupitirira pamenepa mwina ngakhale munakhala ngati mwayambabe kuyankha ndithu. Komabe ndimafuna kuti mutithandizepo tsindika ndithu kuona kuti Bible limatsindikabe motani. Makamaka ponena kuti nthawi zina munthu amakhala ndifunsa kuti mwina ngati sindidulidwa ndi manjawu ndiye kuti nanga ndingatumikire bwanji Mulungu. Ndiye kuti sinoyena kutumika ndi Mulungu ndiye kuti ndidulidwa ndi manja kuti ndikatumikire ndi Mulungu. Ndunena izi fando zoti mwakhangati mwakhudzako pang'ono pamene makamba kuti mdulidwe wamasiku ano ndi ubatizo. Komabe pamene pali pofuna kuti mukhangati mwati longosolera bwino. Sikomo kwambiri. Kuti kodi munthu akhale ndi nkhawa kunena kuti popeza sinadulidwa ndi manja ndiye kuti ubale wanga ndi Mulungu suli bwino. Sikomo kwambiri. Mdulidwe wochitika ndi manja umene Mulungu anawika pa Abrahamu unafika pa mbewu yake Israeli umene Yesu pamene amafa pa mtanda amamalizitsa mdulidwe umenewo. Timaona pa Akolose chapter 2 verse 14 kuti zinatha ndithu. Ndiye munthu lero ngati afuna kulandira mdulidwe wochitika ndi manja chikhale chifukwa choti wakuchipatala atetezeke ku matenda. Ngati lero munthu atati wadulidwa mdulidwe wochitika ndi manja asalingalire m'malingaliro mwake kuti ndifuna kutumikira Mulungu. Ofuna kutumikira Mulungu lero mdulidwe wake ndi wosachitika ndi manja umene ubatizo wamadzambiri. Ndiye pokhala kuti mdulidwe wochitika ndi manja unatha ngati munthu lero angadulidwe akhuzudulidwa ndithu koma sizitengera kuti akutumikira Mulungu pamenepo.
wachita ngati kuti ndi mdulidwe umene nthawi zati tingawerekezere nthawi zina ndalama ine imafika pena poti atha siukira chizude chimene chimakhala kuti ngakhale uli nacho koma nchopanda ntchito umakhala ulibe ndiye ngati munthu ali ndi mdulidwe umenewu ndiye koma sanabatizidwe ndiye kuti pamene ali chizude chorisi chimupulumutsa ndi ndalama ndithu isingagwire ntchito. Ndiye mdulidwe umene ndithu wofunika kuti anthu ugwirisire ntchito ndi umenewu wokhudzana ndi ubatizo. Tikatenga pa buku ili la Agalatiya chapter 5 pa buku limene lila Agalatiya chapter 5 litithandizako makamaka pa fundo imeneyi. Pamene pali mawu onena kuti Agalatiya chapter 5 tikamba kuwerenga verse 1, Khristu anatisandutsa mfulu kuti tikhale mfulu. Chifukwa chache chilimikani musakodwenso ndi goli la ukapolo. Taonani ine Paulo ndinena ndinu kuti ngati mulola kuduleni Khristu simudzapindula naye kanthu. Ndichitanso umboni kwa munthu yense wolola mdule kuti ali wamangawa kuchita chilamulo chonse. Verse 4, mulibe kanthu ndi Khristu inu amene muyesedwa wolungama ndi lamulo mudagwa posiyana nacho chisomo. 5, pakuti ife mwa mzimu kuchokera mchikhulupiriro tilindira chiyembekezo cha chilungamo. Pakuti mwa Khristu Yesu kapena mdulidwe kapena kusadulidwa kulibe mphamvu, koma chikhulupiriro chakuchititsa mwachikondi. Paulo akuwunikira zokhudza mdulidwe wochitika ndi manja. Kubwera kwa Khristu kunapanga kuti anthu a mitundu awasandutse mfulu. Ndiye akunena kuti tichilimike pa chiphunzitso chimene Khristu watipatsa. Tisalole kulowanso mu ukapolo wa mdulidwe wochitika ndi manja. Chifukwa chimene chimachitika nchakuti ngati munthu walowa mu mdulidwe wochitika ndi manja alukakamizidwa kuti akatumikire chilamulo chonse. Ndiye chifukwa choti akatumikira chilamulo chonse ndiye kuti akatsutsana ndi kubwera kwa ndani? Kwa Khristu. Ndiye kuti mudagwa posiyana nacho chisomo. Choncho mdulidwe wochitika ndi manja, kudulidwa kapena kusadulidwa, zimenezo zibe kusiyana. Pa verse 4 tatulengeni verse 4 pamene mna pa verse 4, Agalatiya chapter 5 verse 4, mulibe kanthu ndi Khristu inu amene muyesedwa olungama ndi lamulo mudagwa posiyana nacho chisomo. Okay, apa ngakhale mafotokoza pepanda kudwa ndi makono, koma ngakhale mafotokoza apa palinso fundo ina yofunikira kwambiri imene Paulo anayifotokoza. Chabwino, munthu sangakhala olungama pogwiritsa ntchito chilamulo. Ndi zimene anena, koma za chilamulo zinatha. Chilamulo chimene chimamanganso lamulo limene panali zokhudza kudulidwa munthu. Ndi apa pamene akunena kuti chofunika koma ndi chani? Munthu sangalungame ndi chilamulo munagwa posiyana nacho chisomo. Ndiye chofunika tiyangane ku chisomo osati ku chilamulo kumene munthu amakakamizidwa kudulidwa. Ndiye afuna kutitsimikizira ndithu kunena kuti inde mdulidwe unachitika koma nthawi yake inatani? Sungakhala olungama potsatira chilamulo. Uyenera kuti zinthu zisinthe ndithu. Mwina pameneponso tifuna kuti anthu amvetsetse bwino ndithu. Na tikaonanso buku la Machitidwe 16 amvetse kuti chimene chinachitikanso pamenepa kusonyeza kuti mdulidwe umenewu wochitika ndi manja unatha. Ngati wakhala ulipo uyendayenda mwa anthu wangokhazikika mwa mwambo chabe. Pa Machitidwe chapter 16 tikayamba kuwerenga verse 1 akuti, ndipo pakufika ku Derbe ndi Lustra, ndipo taonani panali ophunzira wina pamenepo dzina lake Timoteyo. Amache ndiye Myuda okhulupirira, koma atate wake ndiye Mhelene. Ameneyo anamuchitira umboni wabwino abale ku Lustra ndi Ikoniyo. Iyeyo Paulo anafuna kuti amuke naye, ndipo anamutenga namdula chifukwa cha Ayuda amene anakhala m'mayikomo, pakuti wonse anadziwa kuti atate wake anali Mhelene. Mwina nthawi zina munthu akhoza kuti banji Paulo atamutenga Timoteyo adamudula. Koma apa papereka chifukwa chimene anamudulira. Kunali kuti mdulidwe utatha pamenenso amafa pa mtanda. Ayuda wena samakhulupirira kuti mdulidwe watani? Watha. Ndiye Timoteyo anabadwa mwa makolo awiri osiyana. Amayi wake ndi anali Myuda koma abambo ake anali Mgiriki. Ndiye kuti pa chifukwa ichi sakadadulidwa pamene mwambo wa Yuda. Chifukwa iye anali ngati bambo ake ndi Mgiriki. Ndi atabatizidwa mkulowa mwa Ambuye.
ndiye Paulo adakampeza kuti anali mu mnyamata otumikira bwino ntchito ya Mulungu, ndiye adafuna atamtenga kuti apite kulalikira. Ndiye tsono Paulo atamtenga pota Ayuda ambiri amadziwa kuti Timoteyo anabadwa motere, abambo ake ni Mgiriki pamene amayi ake ndi Myuda, ndiye kuti akuti wosadulidwawo. Tsono kuti Ayuda akachimva bwanji kuti tikalalikire, ili ni maganizo mwawo akadali malinga kuti Mdulidwe ukadalipo wochitika ndi manja. Ndiye adati ngakhale kuti Mdulidwe umenewu udata, komabe chifukwa chofuna tikapindula Ayuda pafunike uranititu Mdulidwe. Ndiye kuti udulidwa kuti atenge mwambo umene Ayuda anali nawo, cholinga chakuti uthenga wabwino umene waunyamula Ayuda akaulandira. Ndiye kuti apa Timoteyo samadulidwa chifukwa atumikira Mulungu chabe. Ayi. Mdulidwe wochitika ndi manja udali kuti mwa iyeyo unalibe ntchito. Koma chifukwa ndikapindula bwanji Ayuda pa uthenga wabwino wafunika Mdulidwe ndithu. Mwina akhoza kumva Timoteyo adadulidwa bwanji. Koma anena kuti adadulidwa chifukwa choopa Ayuda. Osati chifukwa cha lamulo la Mulungu. Ndithudi. Ayi apo mwatiwunikiranso bwino kwambiri pamene mawu atazina tikaona bata taonana apa Paulo anatere mukanene zimene zomwanje ife titsatira zimene wanena apa basi. Komabe fundo yayikulu ikunena ponena kuti tikuona m'Baibulo Mdulidwe analipo, anthu amadulidwa ndithu, koma anali pasi pa chilamulo pamene lamulo la chisomo lisanabwere. Ndipo pamene zinthu zinasintha, kudulidwa kwa kuthupi nkopanda ntchito, koma kwa kuzimu umene uli ubatizo. Inde masiku ano situtanthauza kuti munthu sangakadulidwe chipatala ayi, koma akamadulidwa adziwe kuti sakudulidwa kuti afuna pange ubale wake wabwino ndi Mulungu ayi, ngani simene ungodulidwa fora chipatala kutuza kuti pali matenda awa aterere, ndiye ukhoza kuterodi. Koma munthu utakhala kuti sunadulidwe sitinganene kuti sakalowa kumwamba ayi, koma ngati sanabatizidwe mu mdulidwe wa ubatizo ndiye kumwamba sakatani munthu sakalowa, malingana ndi zimene taona. Tupita kumapeto kwa programu yathu, koma nthawi zina timamvaponso anthu amene akalekale mwina anthu amene sanadulidwe amapedwa, ndi nanga masiku ano mwina anthu akhoza kutipha kapena zimene lotani munthu ngati sanadulidwe kupeza timamva nkhani ngati zimenezozo anthu amatero. Komanso m'Baibulo timaonapo anthu ena amene zinawachitikira. Zoonadi. Pamene ndi Mulungu amakhazikitsa mdulidwe wochitika ndi manja umene tikukamba kwa Abrahamu, adanena ndithu kuti wa mbewu zako zochokera mwa Abrahamu zimene zapatsidwa mdulidwe umene wochitika ndi manja, ngati munthu akane osadulidwa ayenera kuti aphedwe. Ndipo zimene zidzakhala zili motero, ndipo zine luchitika mmene kufikira pamene Yesu amafa pa mtanda. Koma tsopano lero chinthu chimene ngakhale choopsa kwa munthu, tikawerenga Marko chapter 16 verse 16 amane kuti amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira ndi kubatizidwa adzalangidwa. Ndiye kuti chilango chathu lero, kuphedwa kwathu kwa lero, kuli pa tsiku lomaliza pamene ife sitibatizidwa, pamene situdulidwa mdulidwe wosachitika ndi manja umene ubatizo. Ndiye chinthu choopsa nchiti chimenecho. Anzathu chinali choopsa chifukwa munthu akanudulidwa ali wa mbewu ya Abrahamu amene kuti aphedwe nthawi imeneyo, analosamvera Mulungu. Ndiye lero anthu osamvera Mulungu ndi amene akubatizidwa mu ubatizo wa Khristu Yesu. Choncho nchinthu choopsa kwambiri ngati munthu akana kudulidwa mu mdulidwe wosachitika ndi manja umene ulipo nthawi yathu ino ya Yesu Khristu. Iyayi tiyamikire kwambiri chifukwa nkhani imeneyi imapereka mafunso ambiri, koma ndi mmene mwatithandizira kugwiritsa ntchito Baibulo mayankho ambiri ndipo alipo ndithu. Baibulo lathu tiyankha bwino momveka bwino, zingotsalira kwa ife. Koma taona ndithu anthu amadulidwa m'Baibulo pa zifukwa zina, pano anthu akudulidwa pa zifukwa zina, koma mdulidwe ofunika ndi ubatizo umene taona. Ndithudi munthu akapanda adadulidwa mdulidwe wochitika ndi manja, koma ngati sabatizidwa ndiye kuti wasemphana ndi chipulumutso. Ngati munthu atabatizidwa koma sanadulidwe mdulidwe wochitika ndi manja akapulumutsika ndithu. Iyayi tiyamikire kwambiri chifukwa ena amakhala ndi nkhawa popeza sinadulidwe ine ndiye kuti sinkapulumuka. Iyayi koma chofunika ndi mdulidwe wa ubatizo wa kuzimu osati wa kuthupi. Tikuyamikeni m'bale wathu makamaka chifukwa mwatotithandizira pakuyankha mafunso ena amene timakhala nawo pa nkhani imeneyi. Pa programu yathu ya lero tikumbukira matipatsia ndalilongo School Biblical Studies amene sakulengeza ndithu kuti mwina pala ena amene angakhale ndi chidwi chofuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kuyambira chaka cha mawa 2025 mu January. Mwina ndino, mwina ndi ana anu, tidziwitseni pogwiritsa ntchito nambala imene tipereke pa mapeto. Timafuna munthu wamuna wampingo wa Khristu akaende certificate yake ya form 4, tikatero
tipezeni pa nambala imene tipereke pa mapeto imeneyi. Pologalamu yayo mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondo komanso m'bale wangayi Namani Kamalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, makhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsantoliza. Ine ndimachokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako